Manera el a wòrdu introdusí, awe nos ta lansa e kampaña di e angua kontra corona ku bo ta bolbe pasa. E un palabra hopi largu, pero asina e ta. Dikon angua kontra corona i dikon COVID atrobe, hende por pensa. COVID tin ainda, e último 3 siman, e sifranan na Boneiru ta subiendo, pero no ta Boneiru so. Na Hulanda, na último tempu, e sifra ta subi. Anto, mundial, den zomer, nan a hasi e predikshon ku den najaar, awor aki, COVID ta bin mas atrobe. Awor, kiko nos por hasi pa nos prevení problema ku si e sifra ta subi? Nos a ripará un par di siman pasá ku na kas di kuido nan tabatin un broto, anto dor di e broto, FM pa kontrolá e broto nan mester a sera sierto servisionan, ta resultá ku hende no por a bai hasi nan operashon, nan no por a mira nan dòkter. Ke men e ta hopi importante pa nos keda den kontrol, pa nos no haya situashon asina ku sierto servisionan no ta alkansabel den nos sosiedat. Tambe esun ku ta vulnerabel, hende di edat, hende ku tin malesa ku nan tin hopi tempu, manera suku, preshon, tur kosnan. Ora nan ta haña COVID, nan por bira hopi malu, nan por hasta ku nan por yega hospital. E vakuna ku nos tabatin antes, nos sa despues di un ratu, e efektividat di e vakuna ta baha, spesial ku esun ku riba edat. Anto, sabiendo ku na Hulanda e sifra ta subi, nos por realisá ku akinan, dado momento, e sifra ta bai subi tambe na Boneiru. Korekto. Manera e sifra ta subi na Hulanda awor aki, nos por prediktá ku na Boneiru sierto momento e sifra ta bai subi tambe. E mayoria di hende di pafó di Boneiru ta bin akinan ku vakansi den periodo di desèmber, anto nos mester prepará nos mes, ora e grupo grandi ta bin, pa nos ta prepará. E manera di prepará nos mes ta tuma e angua kontra corona ku bo ta palpa bose, ku bo ta bolbe pasa. Anto, ja, pa mi e ta e angua di repetishon, ta mas fásil. Anto, nos ta lansa e kampaña awe. E promé dia ku nos ta bai duna angua ta dia 5, djasabra akinan, na Sporthal, no na Sporthal mas, na SGB. Sporthal a sera fe yüli, ja. SGB, djasabra nos ta bai duna e promé angua. Nos ta kuminsá ku hende di 80 bai ariba, pasobra ta esunnan ku ta mas vulnerabel.